Pamiarsa, kasus anyar COVID-19 kantun nglimbak ring Indonesia. Silih tunggil pidabdabnyane inggih punika krama nenten becik nglaksanayang protokol kesehatan COVID-19. Ngenenin indike punika nemonin banyu pinaruh rahina dibi, jajaran TNI Angkatan Darat nglaksanayang operasi penggiatan pendisiplinan COVID-19 ring margi nuju Segara Sanur, Denpasar. Komandan Kodim Dandim 1611 Badung Korem 163 Wirasatya, Kolonel Infantri I Made Alit Yudana maosang, jajaran TNI AD ngelaksanayang gelar operasi penggiat pendisiplinan prokes COVID-19, sangkaning sayan akehnyane kasus COVID-19 ring Indonesia. Operasi penggiatan pendisiplinan COVID-19 puniki pinaka perintah langsung saking Presiden malarapan Panglima TNI ngawit tanggal 31 Januari ngantos 8 Februari. Operasi inucap janten pacang kalanturang pamarginnyane. Nenten wantah ngicen sosialisasi miwah atur piuning, nanging langsung ngicen pendisiplinan ring genah. Pamekas ring Bali, wilangan kasus COVID-19 janten ageng pisan, silih tunggilnyane sangkaning sayan kirangnyane rasa disiplin krama sajeroning nglaksanayang prokes COVID-19, utamannyane tatkala galah libur panjang ring tengahing sasih kaon. Operasi puniki nyarengang TNI Polri miwah samian jajaran pemerintah daerah sane kasokong olih desa adat, sane matetujon antuk mawali ngedisiplinang krama antuk nganutin protokol kesehatan. Nepet banyu pinaruh rahinane dibi, paiketanipun nenten nglarang parikrama agama ring pesisi, nanging parikrama inucap mangda kadabdabin becik nganutin prokes COVID-19 antuk manggihin rasa degdeg samian angga. Pantai Matahari Terbit ini kan di samping dia banyu pinaruh juga jadi sasaran wisata. Nah, itu yang kita takutin. Kalau daerah lain, pantai lain mungkin tetap dia wisata, hanya kegiatan agama, habis itu kembali dan sudah diatur oleh masing-masing wilayah. Itu ada perbekelnya dan ini perangkat mereka sudah mengatur. Ya, kebun kecil untuk kayak di sini. Kalau di sini kan berlanjut terus. Ya, dia sekaligus banyu pinaruh, sekaligus juga dia merasakan rekreasi. Nah, itu yang kita hindari. Petugas nyelehin becik saha ngamargiang swab gratis sane nyarengang tim medis Rumah Sakit Angkatan Darat Udayana Denpasar, majeng krama sane jagi malancaran ka pantai. Ipun sane jagi nyebrang ka Nusa Penida, kapatutang ngejangkepin angga antuk surat keterangan hasil swab bebas COVID-19. Artaya, Bali TV.